ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan i japa pe kam ringan. I bas minggu enda alu semangat, gegeh ras kesehaten si ibereken Dibata man banta, mari radu ras ka kita ersikap merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda siangkai ras ngasup kita makekenca i bas geluhta. Ertoto kita. Ajari kami tetap i bas kebenarenNdu, Tuhan. I bas kami nuriken ntah pe mpeseh renungen enda. Pimpin kami alu Kesah Si Badia, si nemani kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda erpalasken Kitap Masmur pasal 44 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Iogeken kami kata enda man banta. Bagenda katana. Pertoton mindo gelah ikawali. Ende-enden anak Korah. O Dibata, enggo ibegi kami turi-turin si ituriken nini-nini kami, kerna perbahanen si mbelin si enggo ilakokenNdu i bas paksa si enggo lepas. Kam jine si mpelawesa bangsa-bangsa si deban, gelah bangsaNdu banci ngiani negerina. Bangsa-bangsa si deban icelakakenNdu, tapi bangsaNdu ipelepasNdu reh teremna. Iingani bangsaNdu negeri e labo perban pedang, labo perban gegehna jine maka ia menang, tapi erkiteken kuasa dingen gegehNdu, perban tetap ia itemaniNdu, si encidahken maka ia ikelengiNdu. Kam kap Rajangku dingen Dibatangku, si mereken kemenangen man bangsaNdu. Alu kuasaNdu italuken kami musuh kami, i bas gelarNdu iperjati kami musuh kami. Sebab labo kami ernalem man panah kami, pedang kami labo mereken kemenangen man bangsa kami. Tapi Kam kap si enggo engkelini kami i bas imbang-imbang kami nari, kalak si ernembeh ate man kami ijurukenNdu ia. E maka gedang-gedang wari Kam ipuji kami, dingen asa lalap kami ngataken bujur man baNdu. Cibarenda palas pengogen i bas renungen PA Mamre si ipakeken kita kari i bas ngikuti PA Mamre minggu enda. Salam mejuah-juah, salam kekelengen i bas Tuhan. Man bandu kam kerina Mamre, amin pe kami tading i Pulau Jawa, kam kerina Mamre i japa pe kam tading, terlebih i bas Klasis Tiga Binanga, Klasis Lau Baleng, Dairi, Kuala Langkat, ras Binjai Langkat ras si debanna. Syalom man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda, tentuna tema si ipeseh man banta emkapen, Dibata nikapken kerina si ibutuhken manusia. Tetaplah ernalem baNa. Kekelengen kami kam kerina Mamre, guna nggejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta enda. Kuh kal cara Dibata mpetandaken diriNa, ngerembakken diriNa man manusia dengan berbagai-bagai cara Tuhan lako banci petandaken diriNa i bas kegeluhenta manusia. E maka kai si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, baik i bas kita ngalaken pinakit, baik i bas kita ngalaken gagal i bas pendahin, ras si debanna si erbahanca memiliki dampak psikologis man banta, aru ateta, mbiar kita, la ergegeh, tapi dengan cara itu, Tuhan menyatakan satu perbuatan Tuhan si mbelin, lako ncidahken uga Ia engkelengi kita segedang-gedang kegeluhenta. E maka dehndu adina siukuri kal i bas kegeluhenta enda. Kai pe si inanami kita i bas geluhta sebagai anak-anak Dibata, kita tetap ipelihara oleh Tuhan. Jadi si erbahanca kita kecewa, erkiteken kita ernalem ku bas keinginen dagingta, bage pe ernalem ku bas sura-sura doni si ngerimrim kegeluhenta. E maka terdauhen tole sinen cara pandang pemasmur i bas naksiken arah bahan PA Mamre minggu enda kerna uga kin perbahanen Dibata ataupun tindaken Dibata, uga Dibata engkawali bangsana, i bas ia bertindak, i bas ia melakukan sada hal si mbereken kemenangen man kalak si ikelengina. Enda me si ituriken erpalasken bahan PA Mamreta enda. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Adi sinen i bas Masmur 44 ayat 1 seh ku bas ayat 9, i jenda lit ate kami iangkatken kami si pertama lebe tentang pengakun kerna perbahanen Dibata. E lebe siangkatken kami erpalasken perikopta enda. Jadi pengakun kerna perbahanen Dibata enda iungkapken i bas Masmur enda teridah i bas ayat 2 seh ku bas ayat 8. Jadi ungkapen kerna perbahanen Dibata e teridah i bas poin si pertama, emkapen ituriken pemasmur enda bahwa arah kuasa Dibata kerina musuh-musuh bangsana italuken dengan kuasa Tuhan. Berarti i jenda sada pengakun nuriken bahwa tanpa kuasa Tuhan, bangsa Dibata tidak akan beroleh kemenangan. Uga enda sejarah mengukir, bahkan pengakun enda si nursur kalak Israel e nurikenca, ketika Tuhan membebasken bangsana i bas perbudaken Mesir nari, sampai mengantar kepada tanah perjanjian, enda kerina teridah tindaken arah kuasa Dibata si mereken kemenangen man bangsana. Selain asa kuasa si ibereken Dibata man bangsana enda, lit i je gegeh Dibata jadi gegeh bangsana. Bangsa Dibata labo ia ndatken kemenangen arah gegeh si lit i bas ia. Tapi gegeh bangsana jadi serta erkiteken gegeh Dibata e si erbahanca ndatken sada si mehuli i bas kegeluhen bangsana. Arah gegeh Dibata, bangsa si ikelengi Dibata enda ndatken kenyamanan, bahkan ndatken kebutuhen pokok i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka poin berikutna, pengakun si ituriken pemasmur enda arah perbahanen Dibata, emkapen lit je kekelengen. Kekelengen Dibata me jadi kemalemen ate man bangsana. Adi la kin lit kekelengen Dibata si gejapken bangsana e, termasuk kita, labo lit kemalemen ateta nggeluh. Tapi ketika kita lemah, ketika kita tidak berdaya, ketika kita sakit, ketika kita berkekurangan, kekelengen Dibata e ngapuli kita, mpegegehi kita, erbahanca malem ateta nggeluh i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Enda me si iungkapken lebe i bas kitab Pemasmur enda, khususna ayat 2 seh ku bas ayat 8. Si teridah i je kuasa, gegeh, ras kekelengen Dibata si iakuken pemasmur uga perbahanen Dibata teridah i bas ia engkelengi bangsana. E maka arah enda tentuna, kai si iungkapken pemasmur arah ende-enden enda nurikenca bahwa catatan sejarah man kerina kalak si tetap ernalem man Dibata lit kin lalap si man turinken. Sebab setiap wari mbaru lalap perbahanen Dibata engkelengi kita. Melala kal si man turinken kita, si man saksinken kita kerna perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. E maka, adina nini-nini kalak Israel pe isikapken Dibata kerina kai si iperlukenna, kalak Israel si ikelengi Tuhan pe tetap icukupken Dibata kerina kegeluhenna, ras isampati Dibata kegeluhenna, tentu kita pe seh asa genduari. I bas kita ernalem man Dibata, labo pernah kita ipediat Dibata nggeluh i bas kekurangen. Cukup lalap i bas Tuhan. Enda jadi sada pengakun man banta erkite-kiteken si gejapken, si idah i bas kita ndalani kegeluhenta. adi la kin campur tan Dibata si mbereken gegeh, kesehaten, kuasa, bahkan kekelengenNa man banta. Labo kita ngasup ndalani kerina, bahkan la kita ngasup ncukupken kai si perluken kita. Tapi ada Tuhan yang berperan i je. E maka i bas ayat 9, adi bage kal perbahanen Dibata e belinna, adi keleng kal ate Dibata e man banta, teridah uga Ia tetap ncukupken ras nikapken kerina si ibutuhken kita. E maka la lit dalanna kita la ernalem man baNa. Kalak si ernalem man baNa terbukti arah ja ayat 9, segedang-gedang wari ipujina Tuhan. Ngerana kita perjalanan waktu, setiap wari labo bagi ukurta kal kerina nggeluh. Wari-wari si ibentasi kita e, kadang kita bertemu dengan orang-orang yang menyakitkan hati kita. Kadang kita bertemu dengan kegagalan. Kadang kita bertemu dengan penyakit ras si debanna. Kuh kal enda romantika kegeluhenta kerina. Tapi ula lupa puji Dibata. Puji Dibata e i bas kegeluhenta jadi sada kebutuhan pokok si harus sipersembahken man Tuhan. Jangan lupa oleh kebaikan Tuhan. E maka tandana kita ernalem pe man baNa. Lalap kita ngataken bujur man Dibata. Asa lalap. Tidak ada kata cukup. Karena apa yang kita miliki dalam segala sisi kehidupan kita, itu adalah cara Tuhan mengingatkan kita, kita butuh akan Tuhan sepanjang hidup kita. Ngataken bujurlah, baik ketika iluhta mambur, ketika kita berkekurangan, ketika kita gagal, ngataken bujur man Tuhan ula lupa. Sebab kalak si ngataken bujur ras ngasup muji gelar Dibata segedang-gedang geluhna, enda bentuk kita ernalem kempak gegeh Dibata. E maka i bas PA Mamre minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta, iogeken kami si pemena. Turiken uga Dibata tetap engkawali kegeluhenta kidekah enda. Mamre, adi sigejapkenlah Dibata e hadir i bas geluhta, pasti melala kal si nuri-nuri pengalamen enda. Pengalamenndu, pengalamenku, pengalamen temanta, melala si man turinkenta uga Dibata si engkawali geluhta. Turikenndu i bas PA Mamre enda. Saja ngenca arah penungkunen nomor sada enda, nurikenca man banta kerina anak-anak Dibata. Kam kerina Mamre. Uga Dibata e engkawali kegeluhenta, baik i bas susah senang e, enda me si erbahanca kita tetap ernalem man baNa. Ula pernah kecewa di hadapan Tuhan, tapi kita bersyukur terhadap apa pun yang kita terima dan jalani terhadap hidup kita. Sebab intina kal Dibata merancang kita, diproses kegeluhenta, ras i bas kita iproses, kita la pernah tadingkenNa. Em hebatna nggeluh ras Dibata. Si peduaken, sehubungen ras integrated farming. Kai saja nge enda si banci iterapken kita guna njaga keutuhen tinepa Dibata? Tentuna adi arah pihak pemerintah, teridah lit sada usaha, daya dan upaya untuk menjaga kestabilan kebutuhen pangan. Gelah banci enda terlaksana alu payo, lit gunana, berdampak dari usaha si ilakoken pemerintah enda. Usaha pemerintah e ula hanya sepihak. Tapi kita pe sebagai rakyat Indonesia harus ikut berjuang gelah banci untuk mempertahankan kestabilan kebutuhan pangan i bas negaranta enda. Kita mulai di dalam keluarga kita kerina. Kita pe berjuang gelah banci kebutuhan pangan si lit i bas keluarganta banci tercukupi dengan cara apa? Ya, tentuna kita memanfaatkan lingkungan gelah banci ekonomi keluarganta pe tersampat. Adi kerina keluarga-keluarga e mapan i bas ekonomina, tentuna enda cikal bakal lako banci mendukung program pemerintah i bas kegiatan-kegiatan si ilakokenna untuk mempertahankan gelah banci stabil kebutuhan pangan i bas negaranta Indonesia enda. Memanfaatkan lingkungan dengan baik, mengelola usahanta alu payo, enda kerina berdampak untuk memenuhi kebutuhan ekonomi keluarganta. Terdauhen, i bas PA Mamre sidiskusiken, diskusi kam, mereken masuken guna banci engkuhi Kata Dibata enda, siertiken ras sipakeken. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina, Mamre, i ja pa pe kam ringan. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ertoto kita. I bas keleng atendu si nemani kami, bujur Tuhan. Pasu-pasu kerina Mamre, pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin.